Ikamatha video iyi mukhala mutadziwa mbiri ya Cristiano Ronaldo amene timamudziwa bwino tonse kuti CR7, koma nkhani ndi yakuti Cristiano Ronaldo ndi ndani? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Msiku la lero tikhala tikuchita ndi mbiri ya player odziwika bwino pa dziko lonse lapansi, makamaka pa nkhani za masewero a mpira, amene dzina lake ndi Cristiano Ronaldo. Dzina lake lenileni ndi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, amene anabadwa pa 5 February mchaka cha 1985. Iyeyo anabadwira ku São Pedro Parish, imene ikupezeka ku Funchal, kumeneko ku chilumba chotchedwa Madeira, chimene chimapezeka mdziko la Portugal. Wakhala kufupi ndi parish yotchedwa Santo Antonio. Iyeyu Ronaldo ndi mwana wa namba 4 komanso wang'ono wa mzimayi otchedwa Maria Dolores dos Santos Viveiros Aveiro, kapena tizingomutchula kuti Maria Aveiros, kutenga dzina lake loyamba ndi dzina lake lakumapeto. Iwowa mayi ake ankagwira ntchito monga ophika komanso osamalira pamalo okopera alendo. Bambo ake amene dzina lake ndi Jose Diniz Aveiro, amene ankagwira ntchito ngati gardener ku malo aboma amene amatchedwa kuti Junta de Freguesia, amene amapezeka mdziko lomweli la Portugal. Mu nthawi imene awuluka ku ntchito ankapitanso kukagwira ntchito ina monga onyamula zipangizo za maplayer ku maklabu amatimu ena kumeneko ku Portugal, imene klabu imeneyi inkatchedwa kuti Adoriha. Ronaldo anapasidwa dzinali ndi makolo ake mu nthawi imene ankasangalatsidwa ndi munthu wina ojambula mafilimu komanso amene anali mtsogoleri wa dziko la United States otchedwa Ronald Reagan. Ndipo makolowa anatenga dzina la Ronaldo kuchokera kwa munthu ameneyi. Mayi ake a Ronaldo nthawi ina adawululapo kuti anafuna kuchosa mimba yake kamba ka umphawi umene udali kwawo, komanso chifukwa chokuti mu nthawiyi bambo ake ankakhalira kumwamowa. Kuwonjezerapo ankaona kuti alikale ndi ana okwanira, koma dokotala amene adamufikira kuti achose mimbayi adakana kutero. Ronaldo wakulira ku banja la chikatolika pamodzi ndi abale ake ena. Iyeyo mu umwana wake wasewera mpira ku timu imene inkatchedwa kuti Adoriha, imene tayitchula koyambirira ija kuchokera mchaka cha 1992 kufikira mchaka cha 1995. Iyi ndi timu imene bambo ake ankagwira ntchito yonyamulira zipangizo maplayer mapart time. Mchaka cha 1997, nthawi imene ndikuti ali ndi zaka zokwana 12, adayesa mwayi ku timu ija yodziwika ndi dzina lokuti Sporting Club ya mdziko lomweli la Portugal, imene idamusaina pa mtengo wa 1,500 euros. Ndipo mu nthawiyi adasamuka kuchokera ku Madeira kupita mu mzinda wa Lisbon, kumene adayamba kusewera Sporting PS Youth Club. Mu nthawi imene adali ndi zaka zokwana 14, adayamba kuoneka kuti sukulu yake ndi mpira sizikubalansa, ndipo iyeyo adaona kuti ali ndi kuthekera kusewera mpira wa professional level, ndipo zidayamba kuoneseratu kuti sukulu yake singathekenso kupitirira. Nthawiyi nkuti akukhala yekha ku Lisbon osati ndi makolo ake. Makolo ake adali kukhala ku Madeira komwe iye anabadwira. Nthawiyi ankapitiriza sukulu komanso mmene amayandikira kusiriza mu Escola EB2. Ronaldo anachosedwa sukulu kamba kuti adawamenya aphunzitsi ndi mpando kamba kuti samamuchitira ulemu. Zotsatira zake sanabwererenso ku sukulu, m'malo mwake adapitiriza kuchita masewero a mpira. Patadusa chaka chimodzi, Ronaldo anapezeka ndi vuto la mtima limene lidapangisa kumapuma mwachangu kusiyana ndi momwe munthu umapumira makamaka ukakhala bwinobwino. Nthendayi pa chizungu imatchedwa kuti tachycardia.
ndipo adagonekedwa ku chipatala kumene anachitidwa surgery ya mtima kapena kuti anachitidwa operation ya mtima. Atatuluka ku chipatala, Ronaldo anapitiriza kuchita matraining ku timu yake imene ankasewera nthawi imeneyo patadusa masiku ochepa chimutulutsire ku chipatala. Mchaka cha 2021 amayi ake anafotokoza kuti kupanda mwana wawo kukakamira mpira bwezi ali owumba njerwa. Izi adalankhula pa TV ya timu imene ankasewera Ronaldo ya Sporting CP TV. Ronaldo wakula akusangalatsidwa ndi mapuleya monga Ronaldinho wa mdziko la Brazil komanso Ronaldo Nazario wa mdziko lomweli la Brazil. Tsopano tiyeni tione moyo wake mmene wakhalira makamaka mmene adayambira kusewera mpira wa professional. Ronaldo nthawi imeneyo ali ndi zaka zokwana 17 anasankhidwa kuchokera ku Sporting SP yachisozera kupita ku timu yayikulu. Apa panali pa 14 August mchaka cha 2002 ndipo gemu yake yoyamba idali pamene timu ya Sporting inkasewera ndi timu ya Inter Milan ya mdziko la Italy mchikho chija chotchedwa UEFA Champions League. Ndipo pa 7 October mchaka cha 2002 chaka chomwechi adagolesa zigoli ziwiri pamene timu yake idagonjetsa timu ya Moreirense ndi zigoli zokwana zitatu. Yemwe ankayang'anira Ronaldo anafuna atamugulisa ku timu monga Barcelona, Arsenal komanso Liverpool, ndipo mu November manager wa Arsenal amene ndi Arsene Wenger anachita zokambirana pa za transfer koma sidatheke. Mchaka cha 2003 timu yake ya Sporting inali ndi masewero a friendly ndi timu ya Manchester United. Mchaka cha 2003 timu yake ya Sporting inali ndi masewero a friendly ndi timu ya Manchester United yomwe Sporting CP idagonjetsa Manchester United ndi zigoli zokwana 3-1. Izi zidachitisa kuti manager wa timu iyi mu nthawi imeneyo otchedwa Alex Ferguson akopeke ndi player chifukwa chakuti msiku ili Ronaldo anakwanisa kugolesa zigoli ziwiri. Patadusa wiki imodzi itatha gemu iyi pa 12 August Ferguson anasaina player pa mtengo wa ndalama zokwana 12 million euros. Izi zinapangisa kuti Ronaldo akhale player oyamba kupita ku klabu yonga iyi. Ngakhale Ronaldo mmene ankapita anapempha kuvala jezi namba 28 imene timu yake ya Sporting idampasa, koma Manchester United idamukakamiza Ronaldo kuvala jezi namba 7 imene idali nambala ya madolo monga George Best, Eric Cantona komanso David Beckham a timu imeneyi. Chifukwa chovala jezi namba 7 zinachitisa kuti akhale ndi chikoka chochuluka kwambiri ku timu iyi. Mchaka cha 2004 Ronaldo timu yake inatenga trophy ya FA Cup final imene iyeyo anakwanisa kuchinya chigoli chimodzi pa final imeneyi. Mchaka cha 2007 Ronaldo anatenga award monga Professional Footballers Association of Player Award, Fans Player Award, Football Writers Association Award, Young Players of the Year Award. Aka kanali koyamba player wa ku England kutenga ma award onse pakamodzi. Ndipo mchaka chomwechi anali player amene anatenga Ballon d'Or. Mchaka chomwechi Ronaldo anatenganso Golden Boot komanso European Golden Shoe. Kungotchulapo zochepa chabe zimene zinachitika mu nthawi imene anali ku Manchester United mu nthawi imeneyo. Mchaka cha 2009 Ronaldo anapita ku timu ya Real Madrid pa mtengo wa ndalama zokwana 80 million US dollars. Siku limene playayo amaonekera ku Madrid anthu okwana 80,000 anabwera pa sikuli kuswa rekodi imene idalipo ya anthu okwana 75,000 omwe anabwera polandira player otchedwa Diego Maradona ku Napoli. Ronaldo
anakwanisa kugolesa zigoli zokwana 4 zosatana. Ronaldo anakwanisa kugolesa magemu okwana 4 otsatana mu nthawi imene timuyi idali nawo. Izi zidakuza kwambiri mbiri yake. Mu sizoni ya 2010 komanso 2011 anagolesa zigoli zokwana 53 komanso adathandizira Madrid kutenga Copa del Rey pogonjesa timu ya Barcelona mu mafinals. Mpira uja umene umatchedwa kuti El Clasico, ichi chidali chikho choyamba kutengedwa mu nthawi imene anali ku Madrid, ndipo adali oyamba kugolesa zigoli zokwana 40 mu La Liga yokha kwa season imodzi yokhanso. Ronaldo anatenganso European Golden Shoe kawiri, ndipo adakhala player oyamba kutenga European Golden Shoe kawiri ali ku matimu osiyana. Sizoni yosatira Ronaldo anakwanisa kugolesa zigoli zokwana 60 mu mipikisano yonse pakamozi, komanso adatengesa Madrid chikho cha La Liga kwa nthawi yoyamba ndi mapoints okwana 100. Mu sizoni ya 2013 komanso 2014 Ronaldo anakhala FIFA World Player of the Year komanso akutenga Ballon d'Or kwa nthawi yachiwiri. Muchaka chomwechi cha season ya 2013 to 2014 adakhalanso player oyamba kugolesa zigoli mu Cup Final ku Europe mu timu osiyana. Kumbukirani kuti adagolesanso ali ku Manchester United mu Cup Final. Ronaldo anakwanisa kugolesa zigoli zokwana 31 pa magemu okwana 30 amu ligi ya mseason iyi, ndipo izi zidachitisa kuti European Golden Shoe imene inali m'manja mwa player otchedwa Luis Suarez ikhale yakenso kachikena. Mu sizoni ya 2014 mpaka na 2015 Ronaldo anagolesa zigoli zokwana 61 komanso kuthandizira klabu yake ya Real Madrid kutenga chikho chija amati FIFA Club World Cup mchaka cha 2014, ndipo mchaka chomwechi adatenganso Ballon d'Or yachitatu. Season momwe imatha Ronaldo anali atagolesera timu yake ya Madrid zigoli zokwana 300 chifikireni ku Madrid, ndipo anatenganso European Golden Shoe kanamba 4 sopano. Mu season ya 2015 kufikira mu 2018 ali ku Madrid adakhala top goal scorer mzaka zonse mu La Liga, ndipo mzaka zimenezi adagolesa zigoli zokwana 230 mu magemu okwana 203. Pa 30 September mchaka cha 2015 Ronaldo anakwanisa zigoli zokwana 500 zimene anagolesera timu yake ya Real Madrid pamodzi ndi dziko lake. Mchaka cha 2016 adatenga Ballon d'Or kanamba 4 sopano komanso kukhala best FIFA men's player. Muchaka chomwechi adakhala player oyamba kugolesa zigoli zokwana 100 mu UEFA Club Competition. Titatha kuona mmene wakhalira ku timu ya Real Madrid, sopano tiyeni tione moyo wake ku timu ya Juventus mwachidule. Mchaka cha 2018 timu ya Juventus idagula player kuchokera ku Madrid pa mtengo wa ndalama zokwana 100 million euros. Aka kanali koyamba mu mbiri kuti player okwana zaka 30 akagulidwe pa mtengo ochuluka chotere, ndipo adakhala player yekhayo amene ankalipiridwa ndalama zochuluka mu ligi ya ku Italy. Ndipo pa 16 January mu chaka cha 2015 adawina trophy yoyamba ku timu yake ya Sopanoi, trophy yotchedwa 2018 Supercoppa Italiana, atagolesera timu chigoli chimodzi chimene ankasewera ndi timu ya AC Milan. Pa 18 December Ronaldo anakwanisapo kudumpha 8 feet kapena kuti 2.57 meters kupambana kudumpha chitsulo chija chimene chimakhala pa golo. Ronaldo anakwanisanso kukhala player oyamba kugolesa zigoli zokwana 50 ku maligi atatu amene wasewera: Premier League, La Liga komanso Series A.
Pa 31 December mchaka cha 2020 Ronaldo anakwanisa zigoli 79 zimene adagolesera ku ligi ya series ku timu yake ya Juventus, ndipo pa 2 March mchaka cha 2021 adakwanisa zigoli 600 zimene wakhala akugolesera m'magemo a mu ligi kuyambira ali ku Manchester United kufikira ku Juventus. Pa 12 May adakwanisa kugolesera timu ya Juventus zigoli zokwana 100 chifikireni ku timu iyi. Sopano apa panali kuti wasewera magemo okwana 131. Pa 19 May adathandizira timu yake kutenga chikho cha Coppa Italia Cup. Izi zidapangisa kuti akhale player oyamba mu mbiri kuthandizira matimu onse amene wapezeka kutenga zikho zikulu za m'mayiko mwawo monga England, Italy komanso Spain. Ndipo mu chaka ichi adakhalanso player oyamba kukhala top goal scorer mu maligi onse atatu amene iyeyo wasewera. Pa 27 August mchaka cha 2021 kudalengezedwa za kubweranso kwa playayo ku timu yake yakale ya Manchester United. Ndipo tsiku lomweli mmene imatha 24 hours jezi ya namba 7 imene anapasidwa ku United idagulisidwa kwambiri kuposa majenzi onse, kuswa rekodi imene idalipo ya jezi ya Messi imene idali imodzi mwa majezi amene ankayenda malonda pansika. Pa 2 December mchaka ichi adakwanisanso zigoli zokwana 800 mu mbiri yake ya mpira kuchokera pamene adayambira. Ali ku Manchester United zidapezeka kuti panali kusamvana pakati pa iye ndi maplayer anzake komanso team manager, ndipo kusatira kusachita bwino kwa timuyi Ronaldo anaganiza zosintha timu komanso matimu aku England anakana kumugula kamba ka zaka zake komanso kuchuluka kwa malipiro amene ankafuna, ndipo palibenso timu ya ku Europe imene idavomera kuchita naye malonda kapena kuti kuchita naye deal. Pa 30 December mchaka cha 2022 timu ya mdziko la Saudi Arabia imene ikupezeka mu continent ija yotchedwa Asia inachita naye deal. Timu yotchedwa Al Nassr ndi yomwe inachita naye deal iyi, imene idagwirizana kuti izimulipira ndalama zokwana 200 million euros pa chaka, ndipo contract imene adasayinirana ndi yochoka mu chaka cha 2022 kufika mu chaka cha 2025. Ndipo pa 9 February mu chaka cha 2023 anakwanisa zigoli zokwana 500 zimene wagolesa pa ma ligi onse a maklabu amene wasewera. Kuchokera ku timu ya Manchester United kupita ku Al Nassr kunachitisa maplayer ochuluka ku maligi aku Europe kuti asiye maligiwa napita nakasewera ku timu ya ku Saudi Arabia. Ndipo chipitireni ku timu iyi wakhala ali top goal scorer maulendo awiri, ndipo season iyi ya 2024 kupita 2025 wasiriza ndi zigoli zokwana 25 zimene zachitisa kuti iyeyo atenge kukhala top goal scorer. Umu ndi mmene tasirizira kuona mmene moyo wake wakhalira mu maklabu osiyanasiyana. Tiyeni timalize ndi kuona mmene yayendera nthawi yomwe wakhala akusewera mdziko lake la Portugal. Mchaka cha 2004 mu UEFA Euro adagolesa chigoli chake choyamba mdziko lake pa gemo imene timu yakeyi idagonja ndi Greece. Iyi idali gemo ya namba 8 kusewerera dzikolo, ndipo ngakhale timu yakeyi idagonja koma adachitisa timu iyi kusankhidwa kukhala team of the tournament chifukwa ma assist ake awiri komanso zigoli zake zimene iyeyi adagolesa mchikhochi. Mchaka cha 2006 adakhalapo youngest ever goal scorer wa Portugal mu World Cup final. Iyeyi adali ndi zaka 21 mu nthawi imeneyo. Mu chaka cha 2007 pa 6 February Ronaldo anakhala captain wa timu ya Portugal. Mu chaka cha 2012 mu UEFA Euro Ronaldo anakhalapo top goal scorer zimene zinachitisanso kuti timu yake ikhale team of the tournament. Mu 2014 FIFA World Cup Ronaldo anakwanisa kugolesa zigoli zokwana 8. Ndipo Ronaldo anathandiziranso timu ya Portugal kutenga chikho cha UEFA Euro mchaka cha 2016. Ngakhale gemu ya final sadamalize nawo koma
analandira silver boot pokhala wachiwiri kwa top goal scorer. Mu 2018 Ronaldo anakwanisa kukhala oyamba wamkulu kukwanisa kugolesa zigoli zitatu pa game imodzi kapena kuti hat-trick mu 2018 World Cup pa game imene ankasewera ndi Spain imene inathera 3-3. Mu 2019 adathandizira Portugal potenga chikho chija chimene amati UEFA Nations League, ndipo Ronaldo mu mpikisanowu anatenga award ya top goal scorer komanso golden boot kamba kokhalanso top goal scorer mu Euro 2020. Mu chaka cha 2022 pa 24 November Ronaldo anakhala player oyamba kugolesa zigoli ma World Cup games onse amene wakhala akusewera umo ndi kufika mu chaka cha 2022. Koma mu 2024 anakhala player oyamba kuonekera kutenga ma award mu ma European Championship okwana 6, ndipo pa 5 September anakwanisa zigoli zokwana 900 kuchokera pamene anayamba kusewera mpira matimu akulu. Umu ndi mmene mbiri ya Ronaldo yakhalira kuchokera kuma game yake osiyanasiyana, kuchokera mu mpira wachisozera kufikira ma game yake imene ali ku Al Nassr. Iyeyo wasewera matimu osiyanasiyana kuchokera mdziko lake kufikira pamene ali ku Saudi Arabia. Umu ndi mmene tasirizira kuona moyo wa Ronaldo makamaka ku nkhani yokhuzana ndi moyo wake ku nkhani ya mpira, komabe yasala moyo wake wa romance. Kuti nkhani ya romance amayichita deal motani, komanso kuphatikiza apopo nkhani yake yokhuzana ndi kukhala kwake ku Saudi Arabia, dziko la Chisilamu amene iyeyo si Msilamu, komanso mkazi wake amene amavala mominula mophwanya malamulo a Chisilamu zimamuthera motani, wapalamulapo milandu ingati, wakhala akuzisolva motani. Iyi ndi video imene ndi yayitali mu ma videos onse amene takhala tikuchita post, amene timakhala tikuchita record tokha. Now sindikufuna kuti video ikhale yayitali kwambiri mopitirira apa. Chimene chingachitike tangochitani type makuti part 2 and tuzachita drop part 2. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma tisanamalize video tamveserani uthenga owu. Kwa amene masangalala ndi kugula zinthu zopangidwa ndi Amalawi, kwa amene mumafuna mutamatukula Amalawi mu zinthu zosiyanasiyana, uthenga wabwino ndi wakuti Malawi mmodzi amenenso amapanga ma videos ake pa TikTok, YouTube komanso pa Facebook. Tikumudziwa inu TikToker otchuka uja, wayambisa brand yake iyeyo akugulisa zovala izi. Sikuti akungopanga print kapena kupanga like picture kupanga photocopy, ayi. Izi ndi zovala zimene zikuchitidwa design ndi Malawi. Zovala izi zikuchitidwa design ndi Malawi weniweni. Zovala izi akuzigulisa pa website. Tangochitani type www.valakacha.com or else link yake ndi isiya mu description ya video hii. Mupite mukaone zovala zimene zili kumeneko. Izina mwa izo ndi izi zimene zikuoneka pa screen. Mukazipeza zovala zimenezi masaizi onse. Tiyeni titukule Amalawi pogula zovala zopangidwa ndi Amalawi. Tikaonane kumeneko is valakacha.com. Chitani like ngati mwakonda video hii, chitani subscribe kuti tidziwe kuti mukufunanso kuti muzimvera nawo ma videos osati amene tikupasirani. Ma video nawiri ali pa screen. Tikaonane ma video amene. Bye.